Tini chwng oro jaga tamo kami Dina Thakur kami o kaisa chikon tei Shiv Mondir inauguration khailaikha. Chini pujari bo gana tongo, chini joint chairman, borom gwnang Sudhir Debbarma, West Zonal ni bobo tongo. Chini oro jaga pujari tongo je Shiv Mondir palainai. Chwng jotono sai mano jara Hindu Sonaton khainai rok. Chwng mondir wngkha chini kaisa asta, chini bisas. Chwng oro jaga o phaiwi jotono janja muchukmani, janja dreams rok chwng oro jaga phaiwi pray khai manai, khulumwi manai, sawi manai. Omo hai khe nahorwi tini oro jaga bo kaisa chikon tei Shiv Mondir khainani bagwi yapri sekha, hwnkhe chwng bono oro phaiwi boni mondir no chwng tini phita rawi udghaton khaikha. Sir, obo khe government theke na TTAADC theke da khaijak? Government theke ya, boroni, oroni social activist tongnai, local ni borok, borokno oro chubachu khaiwi oro jaga samung khai. O, ang camera kainai na bodi. Thakur Para hinwi hinjago, chini Radha Mohanpur bisini under no. Pujari mung khe? Pujari mung khe Mukunda Das. Mukunda sole. Mukunda. Mukunda Debbarma. Tini bahai bahai khe tangjak kha bo je tangmani. Mo to, bo to mota rok puji tongo. Bo area kaisa to malai tongo daily no. Hingke somoi o it rok sano ta. Hingke it nana sai kisa naisingkari. Ang nijin tangwi rwno. Karon tangna thang rang ni matter tongo ba. Kisa naisingkari hinwi sa. Aste aste khaite khaite hinwi no wngkha motamuti ek bosor lai wngkha na khaimliya. Erpore yang yang manage khaiwi. Je mansa oses tangwi, 2-2.5 mas le nangkhana complete khaimani. Tei to ani nijin khoros khaikha rang to, kintu team hwnkha khai CM sir no sanwi government ni nakha, tai tuka tai khe motamoti pairi ma rwkha ta. Tai baki khe nwng sak baithang da rang? Baki da ang sak baithang khaio. Hingke tai kebo chubachu? Chubachu hingke chwng CM sir no ang saka, sir mondir je tangkha ba, Mahadev ni murti kaisa swk pai rwdi hinwi sawi pitol ni CM sir kaisa pai rwkha 6500 ni. Hingke Komol Koloi sir no kaisa sankha mwtai mondir o jehetu ghonta nango ba, CM sir murti rwkha khai ghonta kaisa rwdi hingke bo ghonta rwkha. Hingke Runel bo kisa aro chuba khai kisa. Yama kheno pai rwlaikha ta. Amo khe thik bo thai kwlai? Thai hingke thik Dina Thakur Para hinjago bo. Thakur Para. Side kaisa sub zone ni under ni. Bwswk bosor wngkha na moni, je nang moni? Bo to puji tongmani to chwng nukmani balokha, haiphano 17 bosor. Tangjakya bagwi buya aswk phuk aswk phaiya ta. Hingke jehetu chwngbo dophani samung khaina hinwi jehetu ongkha ba chwng to nogo tongmaya thik mwtai mwtai rok puji maya hwnkhe ba. Chini bodola phano jati hamkrai, dopha hamkrai, borok dopha hamkrai bagwi khulum tongbai thung, puji tong thung hwnwi no sak thari tangma rwkha. Acha Gusai, chwng tini nuk phaikha nini nogo kaisa kwtal mondir phiyokjakna thangwi tongo hwnwi. Obo khe saboni yaktwi nwng tini mondir mankha? Chini oroni ko zonal chairman wngkha Sudhir Debbarmani wngkha twi manjago. Khe nwng tini je zonal chairman Sudhir Debbarmani yaktwi mondir kwtal manmani, nini khao nwng bomo hai ma tongkha tini? Ang to kaham no wngjakha. Bono wngkha no ma khainai, bono bo hamri hamkrai ni ma rwnai. Bisi bwswk romwi nwng o je kwchamo nwng pujiwi tongmani? Ei to ang to 17 bosor wngkha mani. 17 bosor. Agi rok khe nwng tamo khlaimani? Agi rok to kormo no khai tongjago, mane onyo samung tang ta, mane gisti ni samung tang ta. Nwng je omo hai khe puji tongmani ki, ki obo niji sak baithang puji tongma da, na khe ba imang rogo phai nwng sajagwi de puji? Ang imango ya, ani bwsaini nijesso twi ni ang bwsaini wngkha khlaini mano. Hwnkhe nini sinimung khe? Nini mung? Ani mung de. Ani mung khe to ko Mukundo Das. Mukundo Das. Asol mung obono nini? Tabuk apatot obono. Khe mane age khe nini mung tong mani Monu Debbarma. Monu Debbarma. Hwnkhe abono tabuk wngkowoi tabuk je kwtal mung swlaijak kha da? Ishwar ni mung twi khlaijak kha da? Ishwar ni mung twi mamani ta. Khe nwng tabuk hasteni lukurokno nwng tamo kok kwcharnai? Eto hamkrai ni ma rwnai. Bong no no hamkrai ma rwnai bile. Tabuk desh ni ko ba. Chukya jorao nono. Ano chuba jama ba. Obo ki nwng wada wansuk Ishwar ni twi da nwng mankha na bomo hai? Ishwar ni bole rang ni ma rwino Sudhir babu no ko khlaino ang manjak kha ta. Sikso obo hai rok khe to tong? Tongo. Tongo. Nini guru bo tongo? Tongo. Ani bwsai bo tongo. Hwnkhe tini oro sabo sabo phainai hinwi sai da mankha na? Abo le ang thik sachung maya, bor CM phainani hinwi sama khna o, hwnkhe Komol Koloi bo phainani hinwi sama khna kha. Acha, hambai hwnkhe nono.